Okay, it's time for lightning talks. Woo! Yeah. So, we've got 12 speakers for 1 hour session. So, each lightning talk speaker has exactly 5 minutes. When 5 minutes runs out, the Mr. Gong Man hits the gong. So let me introduce him, Mr. Matsumoto. And so here comes the lightning talk speaker. 1人目, the first lightning talker. Yet another Mr. Matsumoto. Come on. Hi. So I'm presentation now to talk about building Ruby native extension using Ruby というタイトルで発表します。はい。はい。今もう松田さんがちょっと落ちたんですけど、僕の名前は松本克義と言います。My name is 松本克義。Mats and me. I come from Asakusa Ruby. I work on Repro. というすみません。これから日本語で発表します。まあタイトルの通りRuby でネイティブコンパイルしてRuby で使うっていうことをやりたいと思っています。で、このモチベーションとしては何をしたいかっていうこととしてはプログラマーとして勉強みんなしますよね。で、勉強した時に何するかって言ったら CPU 学んだりコンパイラー学んだり OS 学んだりしますよね。でも誰もって言うけど、まあ誰も作ったことないですよね、このあたりって。なんでもまあコンパイラープログラミングランゲージは実はみんな作ってるからここではその話はしたくないけどまあします。なんでコンパイラーを作りたいと思ってます。そう大変なんだけど、まあ僕はRuby を書いてるし Ruby が好きなので Ruby で Ruby のネイティブエクステンションが書けれたら面白いなということでやっております。でゴール、まあネイティブエクステンションなんでいろいろとやらないといけないことがたくさんあると思います。それでどういうところをゴールにするかってフィドルで Ruby から呼べるようにしたいですと。じゃあどこまでやるかっていうと、まあインテジャー指則演算ができて変数が使えてなんだっけコントロールフローだから制御構文が使えてでメソッドが読めてでそこから Ruby で使えればいいかなというところをゴールにしています。でじゃあネイティブコンパイルって言っても何をターゲットにするかっていうのでx86 って書いたけど実際は x8664 です。でターゲットの OS は Linux です。なんで実はデモもしますけどこの後あれです家につないでやっております。でさっき言ったように全部やったら大変だからサポートしないような機能はここで一応書いておきます。まあ最適化はやんないし型推論もやんないしメモリーマネジメントもしない。とにかく動くものを作りますので動くものしか作らないのでこのまんま使うのは絶対にしないでくださいっていうのはあります。もうこんな時間。はい。じゃあまずx86 のアセンブラに変えるっつってもプログラムのコードからx86 に変換するために何が必要かっていうとAST を選びましょうって。ただ AST を本当は RubyVM の AST をアブストラクトシンタックスツリークラスを使いたかったんですけどめんどくさかったのでパースジェムを使っております。はい。で x86 のアセンブラにコンパイルします。じゃあまずインテジャーの計算ができるようになったのでこうやります。でどういうものかっていうとこういう Ruby コードがあったらまずコンパイルします。まあコンパイルこれでできたんでちょっとまだここ実装が全然良くないんですけど EXIT コードに結果が出てきますということで Q が出てきました。OK。はい。というすみません。はい。で変数です。変数はちょっと難しくて難しくて
まあ変数の数によって変数を宣言するスタックを、の長さを調整しないといけないので、ちょっとまあここにいる人たちは簡単なんだろうと思いますけどこれをやっております。はい、次どういうコードかっていうと、こんな感じのコードをやって、でもう一回コンパイルして、で、実行します。そうすると、はい、出ましたね。1ですね。これ結果ですね。はい、はい、終わり。はい、次。日本語残ったままになってしまった。コントロールフローって言ってるけど、for とか作らないし、if と while だけやってます。この if 文みたいにこう代入するのはまだ確かめてないので分かんないです。で、面倒なんで、ちょっと if 文はすっぽかして、while 文だけ見ます。はい、こんな感じです。フィボナッチ数です。はい、では RBS meets LLMs タイプインファレンスユーディングエレメントと題しまして国用が発表いたします。で、語りは日本語で、スライドは2種平気でやらせていただきます。で、簡単な自己紹介です。国用と申します。このアイコンと国用ウィンドウという名前で、Ruby 会議の実況をしたりしてます。で、リーナテクノロジーという会社で働いてまして、Ruby スポンサーをやらせていただいております。で、あとは朝の大平のスポンサートークがあったのと、明日の夜にリーナドリンクアップ開催しますので、参加される方はぜひ絡んでください。で、最初にお知らせしないといけないんですが、マッツのキーノートで出た話と発想がかぶってしまった内容なんですが、皆さんちょっと初めて聞いたふりをしていただければなと思います。はい、というわけで本題に参ります。ラージランゲージモデル、大規模言語モデルの話をします。これは大量のテキストデータを使ってトレーニングされた機械学習モデルで、チャット GPT が非常に有名なほか、Bard や Bing チャットといった様々なモデルがあります。で、例として、チャット GPT に、Ruby 会議について教えてというふうに問い合わせると、Ruby 会議は Ruby プログラミングランゲージのカンファレンスでというように教えてくれます。このように自然言語での多彩なやり取りができるのがチャット GPT の特徴です。で、これすごい話題なのに何か面白いことに使えないかなというのを考えていまして思いついたのが型の推測です。例えばこのコード1行目は user.new とするとユーザークラスのインスタンスが変えるというのは当然なんですが、次の行ですね、user.name としたときに本来はこれはユーザークラスの実装を知らないと何もわからないはずなんですが、皆さんは多分文字列が変えると思ったんじゃないかなと思います。このように人間は単語の意味から型を推測することがあります。で、既存の型推論アルゴリズムでは、変数名なんかは単なるラベルでしかないので使わないんですが、チャット GPT を使ったら単語の意味から型を推測できるんじゃないかなというふうに思いました。というわけでこれを試した結果というのをご共有できればなと思います。試したツールのセッティングはこのような状況ですと。さて、では例いきましょう。最初はユーザービルダーです。ユーザービルダー入して、ネームに国用ウィンドウを渡してビルドをします。で、ユーザービルダーという名前なので、ネームは多分渡したものを覚えておいてユーザービルダー自身を返して、ビルドしたタイミングでユーザーが変えるだろうと予測されます。これをチャット GPT が予測できるか見ていきましょう。はい。で、問い合わせプロンプトはこのように、Ruby のタイプインファラ、型推論機として動いて RBS を推測してというお願いとともにコードを入力しています。すると出力はこのようにちょっと余分な出力があったりはするんですが、ユーザークラスが、ネームアトリビュートをストリングで持っていて、ユーザービルダーはネームでユーザービルダーを返してビルドでユーザーを返すと。ちょっと RBS の文法おかしい部分もあるんですが、少なくとも型に関しては予想した通りものが得られているということが見ることができました。はい、では続けて別の例でカンパニーリポジトリを見ていきます。今度はカンパニーリポジトリを入した後、find1をしてネームを取ります。で、今度はリポジトリなので、おそらく find1 したときにはカンパニーが返って、で、カンパニーに生えているネームがストリング型なんだろうというふうに予想がされますと。これポイントになるのが、先ほどのユーザービルダーの例とこの例は構文が全く一緒になっていて、入して、メソッドを引数付き呼びして、もう一度メソッドを呼び出すというふうになっているので、名前などの情報を使わない限りは同じ予測できないような例になっています。で、こちらも問い合わせると、このようにカンパニーリポジトリが、find でカンパニーを返して、で、カンパニーにはネームがストリングで生えているというように、こちらもちょっと余分な出力はあったんですが、きれいに予想することができました。で、ここまでかなりいい感じに動いてたんですが、いくつか問題もありました。まず最初の例では RBS の構文がおかしくなっていました。また、不要な出力があったので、RBS だけ出してくれた方がツールなどを作る上では使いやすいかなと思います。また、一つの RBS に全てのクラスの情報が出ているんですが、例えばユーザーの RBS はユーザー .rbs にといったように、クラスごとに分割された方が、その他の処理がしやすいかなと思います。こういった部分を改善するために、フューショットという技法を使います。
これは模範解答とメインの問い合わせをセットでチャット GPT に入れることで模範解答に沿った出力を得るという手法です。今回であればユーザービルダーの模範解答を入力した上でカンパニーリポジトリについての推論をさせるということをやっていきます。入力はこのように、ユーザービルダーについてはクラスごとに分割した RBS の回答を入力してその上で、カンパニーリポジトリに問い合わせを投げています。するとこのように、カンパニーリポジトリ .rbs にカンパニーリポジトリの RBS がカンパニーの RBS にカンパニーの RBS ファイルがというように分割された上で余分な出力もないという状態になりました。はい、というわけでこれで今度こそ完全に動きましたということになります。はい、で他にも、メタプログラミングコードに対する方の推測ですとか既存 RBS の詳細かなんかも試したんですがちょっと時間が足りないのでぜひドリンクアップなのでお話しできればなと思います。はい、最後にフューチャーワークスです。今回チャット GPT に直接聞くだけで終わってしまったのでちょっとコマンドラインのツール化とかをしてちゃんと使えるようにしたいなというのがあります。またファインチューニングを使うことでもっといい予測ができるんじゃないかであるとか、実際に使うときにはいろんな RBS を作っていきたいので、エージェントスタイルでリスク度をできるようにしたいというのがあります。また、これを毎回チャット GPT に問い合わせると時間的にも費用的にも大変なことになるのでローカルで動く LM を使った動作としてアルパカ CPP やチャットルバクブなどを使った予測もできないかを試していきたいと思っています。はい、以上です。ご清聴ありがとうございます。Cool. I'm so excited to have you here for my Vim talk. So first, this is Vim talk about Ruby. So I love Vim. Why? Because I love Ruby. And I know that you don't know what it means, but you will know it after this talk. So I will give this talk entirely in Vim. So this is not keynote, like not PowerPoint, this is Vim. Actually, now Vim. Why? Because as you know, Vim is better than like Apple's tools, like Microsoft tools, which, you know, especially when like this, like we apply Takahashi method, it's a good presentation tool. Anyway, this is a fact that Vim is extensible by Ruby. So we can utilize the full power of Vim to customize, full power of Ruby to customize Vim. This means that Vim understands Ruby, but also Vim understands Ruby ASD, so you can do anything. So this is a real-world example of that. It's called rspec current.vim. So let's dive into the demo. So this, can you see that? This is a plain, simple rspec code. And I move cursor, and can you see the bottom? At the very bottom, it displays the current context and current subject. So in this context, the subject is the string subject, but in this context, in this line, subject is overridden subject. See? So this is how rspec current Vim works. And this is achieved by some functions provided by the plugin. So now you're curious how it is implemented. So this is the implementation. So the line 3, see, we can use refinements here to customize Ruby VM abstract syntax tree node class for our purpose. So this is, you know, thank you, Shugo-san, for refinements, because actually this is pretty useful for my case, right? So back to the code. So this is actually pretty useful. At the bottom of the code, it defines two functions, rspec current context and rspec current subject with Ruby eval. So this evals Ruby code and converts the return value into Vim's native value so that Vim can use it. And so this rspec current.new.subject is a valid Ruby code. So let's go to the definition. So this one is the definition. So it has current buffer's content as a string, and it converts it into the SD here. So, but please notice that it uses keep tokens option, keep tokens option and LTorrent option, which is introduced in Ruby 3.2. So actually, it requires Ruby 3.2 for it to make it work. And thank you, Kaneko-san, for adding keep tokens and LTorrent options. Thank you.
this is really useful. Without this, I cannot achieve this goal. And subject implementation is interesting because it's obvious. So this one, so after getting the currently correct valid node for subject, it uses this one, node.children.last.tokens.map_1,2.join. This is a correct way, obvious way to get string representation from SD. And it prints out, right? So that's it. It's pretty easy, not difficult to make useful Vim plugin with Ruby. So like Vim rubs Ruby, Vim can understand full power of Ruby. We can use full potentials of Ruby to extend Vim. So my recommendation is here. Try Vim or NeoVim if you use other editors and write a plugin with Ruby and have some fun and profit. But I forgot one thing, me. I forgot to introduce myself. So my name is Masafumi. So this one is the name I use on the internet, but Masafumi is my first name. Please call me Masa. I'm a freelance web developer, so I'm looking for a short-time contract. So if you're interested in it, please talk to me. I'm a creator of Alba Jam, and this is the JSON serializer jam I created. I'm the chief organizer of Kage on Rails, so please take a look at it. So please enjoy the talks.はい、始めます。ですね、松田さんからですね、ビジョンの話はいいからテッキーな話をしろと命令が来てですね、私松田さんの頼みは大体断れないので、で、テッキーな話をしに来ました。特に今日は MRuby の話をしに来ました。MRuby というのはですね、Ruby のもう一つ別の実装になるんですけれども、なぜか私が作っているというのが不思議なところではあります。MRuby っていうのはですね、アルタナティブ Ruby インプリメンテーションなんですけども、この M が何を意味しているかってよく分からなくてですね、で、モジュラーの M だっていう人もいればですね、エンベッダブルな M だっていう人もいて、であとメモリーエフィシェントな M だとかですね、エンベッダブルだとかですね、いろいろ言う、エンベッダブル2回あったなっていう感じなんですけども、で、独自のバーチャルマシンを持っているので、それについてちょっと紹介させてください。で、大きく分けるとですね、レジスターベースの、命令セットを持った、それから、Ruby に特化した命令を持っている、そして、ポータブルな命令セットを持っている、バーチャルマシンになります。で、バーチャルマシンを実装する上で、そのレジスタベースかスタックベースかっていうのは永遠の論争みたいなものがあるんですけれども、で、ご存知ない方のために言っておくと、今私たちがよく使っている CRuby はスタックベースの命令を持っています。で、スタックベースの命令だとこんな感じになるんですね。で、1をスタックにプッシュして、2をスタックにプッシュして、で、そのスタックの上2つの要素を足し算するとかいう感じですね。で、これで1プラス2を計算するっていう感じになります。で、スタックベースの命令っていうのは命令につけるその引数オペランドが少ないので、よりコンパクトな命令列になる傾向があって、で命令セット一個一個のサイズが小さくなります。でその代わりそのスタックにどの順番で積むかっていう情報が暗黙のうちに伝わるので、その命令セットの順番を変えることができないと。命令セットの命令の順番に非常に強く依存するっていうことになります。で、ですね。で、じゃあレジスタベースの場合だと、例えばレジスタの1番に1を、レジスタの2番に2を、そしてレジスタの1番と2番の足し算をするみたいな、こういう命令セットになります。で、その結果、逆ですよね。一つ一つの命令に対するオペランドが増えるので、命令の一個一個の命令の長さは長くなる傾向がありますが、トータルの命令数は減る傾向にあります。でそれからその命令の順番にあまり強く依存しないので、ピープホール最適化っていうんですかね、覗き穴的最適化ということをより強くできるようになります。で、例えばですね、
なんだっけ A がレジスタの1番に割り当てられていると、変数 A はレジスタの1番だということにすると、42っていうのを A に代入しようとするときに、レジスタの2番ワーキングレジスタに42を代入して、でレジスタを2番からレジスタの1番に代入するっていうふうに、コードジェネレーターが吐くんですけれども、オプティマイザーはですねこれを、2命令にしなくても1命令でいいよねっていう感じで圧縮することができます。で、MRuby はかつ Ruby 専用のバーチャルマシンなので、例えばそのインスタンス変数を取るとかですね、クラス変数をアクセスするとか定数を見るとかですね、メソッドを呼び出すとか、メソッドをブロック付きで呼び出すとか、あるいはスーパークラスのメソッドを呼び出すとかですね、それから例外処理のためにexcept rescue raise if とかいうですね、こういう感じの命令を Ruby 用の命令を備えています。でさらにですね、こうポータブルなので命令列をバイナリーに吐いて、でそれを後でロードしてくるみたいなことができるので、例えばそのコンパイルはホスト側でやって、バイナリーファイルを小さいデバイスの方に置いていって、小さいデバイスのバーチャルマシンはコンパイラーを持たないみたいな、だからメモリを制御できるっていうことができるようになってますし、さらに、今日今泉さんがちょっと発表しましたけど MRuby/C っていうもう一つ別の小さいバーチャルマシンがあるんですが、そっちでも実行できるようになっています。逆にそういうふうに複数の場所で使われているので、じゃあ最適化のために命令を増やしましょうみたいなことはなかなかできない、あちこちで合意しないとできないのでちょっと大変のですが、一度どっかでコンパイルするといろんなところで走るというふうになっています。で、このコンパクトさによってですね、キーボードの上でですね、Ruby を動かすみたいなこともできるようになっています。で、ホストの上で Ruby のプログラムを書いて、ホストの上でコンパイルしてホストに送りつけることもできますし、で、今日はちょっとあまり詳しくは説明しないんですけど、ピコ Ruby っていう名前の別のコンパイラがあるので、それを使う人もいます。どうもありがとうございました。Hi, my name is Lualala, and my topic is Natsukendo, the XML translator. After RubyKaigi Kyoto, I ate the sweet and basically takes an orange, take it inside out, turn it into jelly, and then put the jelly back in. And I thought XML translation is similar. You take out the text, you translate the text, and you put the text back. So that's the name. It's a Ruby gem to translate XML, and my EPUB translator gem uses it. It supports many translators which you might have heard of. For the core API, my goal is to allow maximum customization to improve translation. So to achieve that, I use a middleware pattern. So the user can add different middlewares and write the settings in the middleware. So that's a configuration. And once you have a configuration, you can call it and it will translate your DOM. An example is HTML Ruby annotation, which is not related to Ruby. It's a way for HTML to display text on top of another text. As you can see here, the term has two kanjis, two characters, but it's split into different elements. And that's really bad for machine translation because they will translate each individual characters. So by applying the middleware handle Ruby markup, it will concatenate all the characters into one, and then the translation is improved. But asking non-Rubyists to write Ruby would be unrealistic. So that brings me to part two, the UI. First, when the configuration is already saved as a .rb file, it can be reused, as you can see here. But for someone who does not know Ruby, I created a wizard for a friendly way to guide the users to build their middlewares. And I use TTY prompt to ask the user to choose the middlewares and input each of the initialized arguments. And then I use the ERB to create the .rb file, and lastly, translate XML. Okay. So here is a demo where I ask, you will see that he choose ChatGPT and enter the configuration. And then he chose the middleware here, and he will save it as a .rb file. And then he chose the languages, and then it will be translated. And the final result is a generated .rb configuration file, which you can see here.
and the translation result. To achieve this, there are some metaprogramming required. So, for example, the wizard needs to know the type of each of the initialized arguments. The example here, both are strings. So how would the wizard know that? So first, I thought I need to learn about RBS or solve it to achieve my goal. But later I realized that Yard is still my old love. This is because Yard has type information here, but the comments for each of the arguments is more important because they provide a context to the users. Yard provides an API to parse individual files, and then you can take out the arguments from the registry. So there are some limitations. So first, the middleware authors, they must write Yard comments for the wizard to work. And I always use keyword arguments here to simplify my code. And lastly, the building typecasting is really simple. Just use a string integers and booleans. And that's my talk. And the projects on GitLab are very lonely, so I want to welcome everyone to come to GitLab and start my projects. Thank you.よろしくお願いします。最初に自己紹介から、したいと思いますけど、私前田修吾と言いまして、テキストブリンガーというテキストエディターの作者です。で、所属は NACL と会社で、NACL という会社で、ずっと23、4年ぐらい変わってないんですけれども、昨年の12月に、社長になりまして、ありがとうございます。副社長の後藤と一緒に2名代表体制でやらせていただいてます。で社長の仕事何をするかというと忘年会が毎年あるんですけど、忘年会の時に景品を皆さんに配るためにくじ引きをするという重要な仕事がありまして、で昨年はコロナでオンライン忘年会だったので、ちょっとビンゴカードを、Ruby で作ってみました。こんな感じで、カードを皆さんにスマホとかで開いていただいて、ビンゴマシンで選ぶと、勝手にカードがめくれてくる。ちょっとデモしたいと思いますけど。こんな感じでビンゴマシンで数字を選んでいくと、左のカードの方でずっと、ちょっと運が悪いと時間がかかっちゃうんですけどなかなか揃わないですねはいはい、こんな感じで揃うと、でまずビンゴマシンの実装は Rails と NGINX 使ってまして、無駄にターボとか使ってみたりとか、あと、モデルをアクティブレコードとか使わずに、ファイルにデータを書き出してという感じで、こんな感じで、flock を使って同期をしながら、ファイルを書いていく。で、すごくミッションクリティカルなシステムなので負荷に耐えないといけないんですけど、そのために静電気ファイルを生成して NGINX で、配信しました。で、そのためにアトミックにさっきの flock 使ってるコードはNGINX 側は flock 使ってくれないので、一時ファイルに一旦書いてからリネームするということをしてます。リネームはベテランの皆さんご存知だと思うんですけど、アトミックにファイルを置き換えてくれます。でビンゴカードの方は Rails と RubyWasm 使ってまして、こんな感じで、初期化をするんですけど、Require.js でして、サーバーから回ったシードレランスを初期化して、ちょっとかっこいいなと思ったのがドキュメントって皆さん変数に入れる人が多いんですけど、変数にするとメソッドから参照できないんですよ。でこういうふうに1行defで書くとメソッドの中からも参照できる。で、カードの初期化は下みたいなコードなんですけど、ビンゴカードの仕様ってB 列から O 列までこんな感じで1から15、16から30っていう数字の範囲からランダムに5個選ぶんですけど、で真ん中はフリースペースで最初から空いてるんですけど、でRuby ビンゴで検索するとですね、伊藤純一さんのページが出てきたので、そのコードをパクりました
で、RubyWasm 使うとJavaScript のプロミスをファイバーを使ってこんな感じで同期的に書けてすごく素晴らしいんですけど、こんな感じで eval async っていうメソッドを呼んで、アシンクなコンテキストから読んでやらないとアウェイトがうまく動かないっていうことがあります。でもう一個問題があって実は実際の忘年会の時はこの問題が解決できなくて、実はここから後のコード全部 JavaScript で書いていたんですけどでなんかたったこれだけのコードでシステムスタックエラーが出ちゃうんですよね。でこれバグじゃないかなと思って報告したら仕様でeval async って中でファイバーを使ってるんですけど、そのファイバーのスタックが256KB しかなくて、で簡単なコードでもすぐシステムスタックエラーが出ちゃいます。でこんな感じでWASI のインスタンスの初期化の時にスタックサイズを変えればいいっていうふうにコメントいただいたんですけど、こうすると多分なんかパッケージのビルドとかしないといけなくて面倒くさそうなので、どうしようかなと思ってたらひらめきまして、ループを回してるとスタック使って落ちちゃうんでループを展開すればいいっていう。でERB を使ってサーバー側で、ループを展開してそうするとコードサイズは大きくなるんですけど、その代わりに実行時のスタックの消費は減るので、こんな感じでコードが展開されて、システムスタックエラーが出なくなりました。ということで結論ですけれども、RubyWasm っていうのはすごく素晴らしくてERB っていうのはすごくRubyWasm のための便利なプロセッサーなので皆さんぜひ使ってみてください。ありがとうございました。はい、喋ります。Ruby 会議2022で転職を決めて、ロボコップのルールを書いた話をします。よろしくお願いします。今回話す人です。あよぎらです。RBS とロボコップが好きです。基本的にリトルルビストという ID で活動しています。2月からブックウォーカーで働いてるんですが、今回はこの転職エピソードを話します。難しすぎる技術の話はしないので、安心して聞いてください。さて、皆さんは Ruby 会議いつから参加してますかっていうのを、マッツのキーノートで聞いちゃってるんですけども、書いちゃったので、このまま進めます。私は去年は現地初参加でした。去年はね、ピクシブさんの Ruby Music Mix In がありましたね。行かれた方もいるかと思います。今年もね、3日目にあるので行きましょう。参加登録が不要なので、行きましょう。さて、遡って去年のイベント時、当時私はね、お酒をそれなりに飲んでいました。そして顔も名前も知らないルビストにね、お酒の勢いで、私半年前からブックウォーカーに入りたいとずっと思ってるんですよね、みたいな話をしました。そしたらね、その見知らぬルビーストはね、すっとブックウォーカーの名刺を差し出してきたんですね。本当に偶然、奇跡的に話した相手が入りたい会社の社員だったっていう、そのまま Ruby 会議から帰って即 DM が、これ12日の夜なんですけど、来て、16日にカジュアル面談をし、18日にリファラルをお願いして、そのまま採用、そして入社という形です。はい。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、やりたいことをね、周りに言うとね、叶うとは言いますけど、こんなにね、スピード感がある入社に至るとは完全に思っていませんでした。はい。でもね、こうやってひょんなことでつながりができるのも Ruby 会議っぽいですよね。というわけで、無事に行きたい会社に入れました。やったぜー。はい。本当にね、Ruby 会議があったから入れてます。ありがとう Ruby 会議。ありがとう Ruby Music Mix In。はい。まとめっぽいんですけど、タイトルの内容の半分しか話してないので、もうちょっとだけ続きます。入社したからには成果出したいですよね。そう、プロジェクトへの理解が不十分でもできること。それは小さめのリファクター。私はね、リトルルビストなので、ちっちゃめのリファクターをします。例えば、短い1行のレッドはブレースに変えるとか、内容はすごい簡単なので、ざっくりだけお話しします。改善点が絶対にあるはずのコードなので、分かる人はオフィシャルパーティーとかで教えてください。こっそり教えてください。一番上がロボコップ R スペックに書いてあるクラスですね。のレッドの配列を持ってくるやつで、真ん中ら辺で長い1行のレッドがブレースだったら do end にしてあげます。で、最後にいろいろ弾いて残った短い1行のレッドをブレースに変えてあげます。で、置き換えの実装がこっちになります。こっちもシンプルな内容なのでざっくりのお話です。まず先ほど使っていたインスタンスからだと起点になるスコープがレッドの1階層上になってて、そのまま流用できなさそうだったので、これまたロボコップ R スペックから拝借した AST のマッチャーを用意します。それでマッチした内容をいい感じに置き換えてあげます。こっちは長い1行のレッドを do end に置き換えてあげる部分。で、こっちが短い1行のレッドをブレスに置き換える部分です。複数行で書かれている場所は絶対 do end で書かれているだろうということでね。
そこはがっつり実装してないです。会社のコードなので。で、変な書かれ方をすると多分エラーを吐きます。はい、そんな感じで、レッドの書き方の統一ができました。今仕事で触っているプロジェクトは、レッドの書き方がかなりまちまちだったんですけど、これで統一できてちょっと便利になりました。こういう簡単なコップはね、すごい実装しやすいし、最初の貢献にぴったりだと思います。何より重ねて言いますが、プロジェクトの仕様がわからなくても書けるのが大きいんじゃないかなと思います。今日もね、Ruby を始めたばっかりの人とか、新卒の人がたくさんいることでしょう。簡単なところから環境改善にチャレンジして、将来の自分たちを助けてあげてください。最後に Ruby コミュニティは本当に素敵なコミュニティだと思っています。こういうコミュニティ文化のある言語を初めてのプログラミング言語にできたことは本当に幸運で幸せなことだと私は信じています。Ruby に初めて触れてから今までずっとあなたたち Rubyist のことが大好きだし Ruby コミュニティのことを愛しています。めっちゃ時間余ったわ。まあでもいいわ。おしまい。ありがとうございました。はい。時は Ruby 会議2023年なんでそこに5つの Ruby のパーサーのセッションがありますと、要はまさに大パーサー時代、人々はパーサーの見えと繰り出す。まあもう皆さんね、パーサーに今年は興味津々だと思うわけですが、ところがですね、パース前には怪しげな噂がいくつかあって、いわくなんか熊城って言ってみたりとか、モンスタラスとか言ってみたりとかね、魔境っていう人もいれば、なんか地獄とかいう人もいるわけですよ。でもちょっと待ってほしい。見てね。これパーサーこっちじゃないからね。パーサーってのはこっちですからね。敵を倒すの武器ですからね。というわけで今日はですね、そんなパースワインについて、皆さんと一緒に巡っていきたいと思います。5分で。はい。で本日のガイドを務めます私、金子と申します。Ruby、AST、エラートレラント、キープオプション、キープトークオプションなどの実装者です。Ruby パースワインはこんな人が作ってますという話なんですけれど、まずトップがパッチモンスターこと中田さん、次点が Ruby の作者松本さん、そしてトリックの主催者遠藤さん、なので4番目が僕ということで、これはもう僕は四天王の中でも最弱って感じですね。はい。では初級編からいきましょう。パースワインの1、これはですね、まず GitHub の Ruby プロジェクトに行っていただいてトップディレクトに置いてあるので、今すぐ見れますね。はい、皆さんファイル開きましたか？いきますよ。で、その外形なんですけれど、これ15000行のファイルなんですけど、15000行って一番大きいファイルじゃないので大丈夫です。安心してください。GC とかコンパイル C と同じぐらいのサイズです。で、とはいえね、15000行開くと大きいんですけれど、これ実は4つのパーツに分かれていて、上と下に書いてある C コード基本的に読まなくていいんですよ。で、そうすると大体5000行になる。5000行なら読める気になってきたなんで、パースワーを読むときにだいぶこう、グラマールールっていうのがいっぱい書かれていて、これが読めれば皆さんパースワー読めるんで頑張ってください。で、これ基本的に BNF なんで、みんな BNF 読めるよね。ということで、一応確認解説しておくと、右側に書いてあるアクションって言って、これ C のコード書くことができるんですけれど、この辺、下の方大体コメントなんで無視しておくて、で、今回この if って中だと、if 式では if ノードを作るんだけど、if ノードっていうふうに素直に考えれば、条件の部分が1つ、true の時の式が1つ、それ以外の時の式が1つの3つでできてますよねって。で、これ1、2、3って書いてある数字はそれぞれ上の、トークンの対応していますと。で、アットマークって書いてあるのはアットマークなんだからロケーション決まってるじゃないですか、こんなもんね。簡単でしょ？でもっと詳しく知りたい人はこの辺の資料を読んでください。でもっと詳しく知りたい人はダンプワイってオプションを渡してください。なんかいっぱい出力が出るんですけど、これ全部本当に意味あるのって思うかもしれないけど、意味があるので、あと大体僕これ内容わかるので、なんかわかんなかったら聞いてください。で、他にもですね、メイク時にオプションを渡すことでレポートファイルっていうのを作ってくれるんですけれど、これ多分中田さんとか僕なんかは結構日々読んで、なるほどなってやってるっていう面白いファイルなので読んでください。というわけで皆さんもこれでパーサー初心者ですよ。パーサー読めますね。はい。ということで次は中級編です。ですね、ここで Ruby ハッキングガイドという非常に優れた本から一つ格言を持ってきたいんですけど、データとコードが並んでいた場合は先にデータ構造から調べるべきだということで、我々のデータ構造から調べていきましょう。で、あとレクサーこれから読むんですけど、レクサーって基本的になんかすごい実務思考なんですよ。なんかある問題を解決したいためになんかいろんなコードが書かれてる。だから基本的に綺麗な設計ってないんですよ、ここには。これ覚えててください。で、これが Ruby のパースパラムズっていうストラクチャーなんですけれど、なんかめっちゃこれフィールド多いんですよ。で、これが2004年の時の姿。つまりこれ何を言ってるかっていうと、年々フィールドが増えてきます。なので、パーサー読み始めるのでは今日が一番読みやすい。で、いくつか特徴的な、フィールドを押さえていきましょうって話なんですけれど、まずコンストキャラが4つあるんですけど、これは非常に分かりやすくて図も書かれてるんですけれど、これは今読んでる行とそのトークンを指し示しています。で、次になんかラインが2つあるんですよ。ラストラインとネクストラインで、なんか行が2つあるのって思うところはヒアドキュメントかとか思うんですけど、ヒアドキュメント全然なくて、何かっていうと Ruby っていう言語は面白くて時々ね開業を無視したりするんですよね。だけどこれ開業を無視するかどうかって次の行読まないと分かんないんですよ。つまり行末まで来ました。ね、これ次の行に行って、これは開業を無視しないって決めた後にもう一回戻るわけですよ、こっちに。で戻るんだけど、これもう次の行もらっちゃってるから返せないからその行を押さえておくために、このネクストラインっていうのがあって、それを使って次のタイミングでラストに置き換えるってことをやってますと。で、あとですね、次はですね、ペアレント ISEC っていうのが入ってて、いやこれちょっと普通に考えて不思議なんですけれど、ISEC って AST から作られるじゃないですか。これだから順番逆転してるんですよね。
なんでこれパーサーの中にあるのと思うんですけれど、Ruby っていうのはまあこれまで不思議な言語で、全く同じスクリプトでもローカル変数が定義されてるかどうかで AST が変わる言語なんですよね。で、これ実際に去年のトリックで使われたトリックなんですけれど、笑うとこですか、ここね。はい。で、使われたトリックなんですけど、Ruby にはね、eval っていうメソッドがあって、これ、周りのコンテキストの影響を受けるんですよ。で、このコンテキストが ISEC という形でパーサーに渡されていると。つまり何が言いたいかというと、eval は eval だと。はい。でですね、レックスステートに行きましょう。で、レックスステートって 3.2 だと今ね、13種類もあるんですけれど、これね、なんか 0.49 って4つしかなくて、しかもそのうち1つはね、キープステートなんですよ。いや、本当 0.49 ってすごいと思ってて、なんかこういう実装が良かったなと思います。で、これ本当に必要だなと思うかもしれないんで、いくつかあるを見ていきましょう。例えばこれ、ヒアドキュベントですね、これね。なんだけど、これはっていうと、これはメソッドなんですよ。わかる？だから、これ区別するためにレックスサーバー状態を持たなくちゃいけないと。で、もう一個例いきましょうか。これ、シンボルですね。で、これはそう、1に対してパーセントメソッドを呼び出しに S という引数を渡したものとブロックを渡したものなんですね。で、これはっていうと、これは P に対してシンボルを渡してるんです。またこれシンボルになっていると。で、これを区別するためにレックスステートが必要って話ですね。ね、簡単でしょ？いや、冗談。で、レックスステートを整理するっていうのは、どうやってやったらいいかって結構未解決問題で、もし我こそはっていう方がいらっしゃらばですね、後で話をしましょう。コミットになってほしいって僕は思ってます。で、はい。で、最後にアドバンストコースはちょっと時間がもうないので、これは飛ばします。後で聞いて。はい。乾杯。はい、ではですね、ウルトラファーストテストドリブンデベロップメントと発表をします。こんにちは、ソナスと申します。クックパッドでソフトウェアエンジニアをやっています。とりあえず今日はですね、RSpec デーモンっていうジェムを紹介してきました。バンドルアット RSpec デーモンで今すぐご利用いただけます。早速デモです。早いですね、デモですよ。まあ普通の Rails アプリなんですけども、RSpec を起動、モデルのユーザースペックとか起動すると、まあなんか遅い、2秒ぐらいかかるんですよ。じゃあこれをですね、さっきのバンドル、エグゼック、R スペック、デーモンってやると、まあなんか起動すると。で、この状態でなんかモデルのテストとかを実行すると、まあ初回なんて遅いんですけど、保存すると早い。超早い。で、なんかこれモデルのテストが早いんでしょって思われるかもしれないんですけども、じゃあスペックのシステムのユーザースペックとかいくと、まあ E2E テストよくあるやつですよねをだから実行すると、まあ初回ちょっとねサーバー立ち上げるのも遅いんですけども、まあなんか実行できると。で、保存すると実行できる。超早い。最高。で、このじゃあ誕生日の消してみて実行するとちゃんと落ちる。ちゃんと保存されて反映されて実行される。超早いですよね。で、なんかじゃあ早速なんですけど、このモデルのテストでなんか僕の誕生日を入れてそれを求めるってテストと書いてみますね。エクスペクトアソナスエイジが、僕は今年で34歳です。来年、定年ですね。34ですね。で、保存するとちゃんと実行される。で、じゃあRuby が誕生した時に僕は何歳だったのかっていうのをちょっと、テストをしてみると、こうして、まあ一回テスト実行するか。まあ34返ってくるんだけど、当時は僕4歳ですね。4歳。やばい。ちゃんと落ちると。で、ちゃんとこれはなんか皆さん知ってる通り、トラベル2の Ruby バースデーの do してエンド。で、で、ちゃんと通ると。で、最初の頭に戻って一番上で保存するとテストが全部実行されてパスすると。素晴らしい。できました。で、戻ります。これ、まあ、作った理由はですね、同僚がですね、なんかテストを実行する、TDD するのですね、なんか R スペックが10秒もかかってるのマジで遅いと。Rails S はね、30秒待てるけど、R スペックが3秒待てないと。で、3秒あったらためは離脱するということを言ってたんで、じゃあなんかこう、もっと早くやりましょうかってことで、今回作りました。まあなんか最初なんか2秒とかかかってるんですけども、テストを実行する自体は結構早いんですよね。なんか2秒でかかってるけど、2秒さえ経ってしまいすれば、テストのそれぞれの一個一個のテストは実行が早いということです。でもう一個モチベーションとしては、フェイルとパスとリファクターのサイクルをすごく早くしたいと。で、
なんかこう皆さんやってると思うんですけど、なんかコードコミットして視野にプッシュして、なんかコーヒー飲んで待つみたいなのはあんまり良くないんですよね。なのでちゃんと皆さんですね TDD をやっていきましょうというのでこのジェム作りました。でオリジナルのアイデアはこの QMET043 っていう R スペックでもできるかっていう記事があって、それを、拝借して、実装しました。ですごいね、機構はすごくシンプルです。エクボサーバーが立ち上がっていてですね、そのエクボサーバーに対して、ファイル名とラインの行数をペイって投げて、R スペックコアランナーに渡してあげると実行されると。で、初回に起動してるんで、すごく実行が早いわけですね。で、なんかこう、連度高い人だとガードジェムと何が違うんだって言われるかもしれないんですけど、ガードやつは、FS イベントを読んで、なんか任意のコマンドを実行するんですけども、初回起動はやっぱり遅いんですね、毎回。で、よくあるのはそのスプリングっていうもう、ね、ジェムもあって、それと組み合わせて使うっていうことをやってたと思います。じゃあなんかスプリングジェムとじゃあ何が違うのかっていうと、スプリングジェムと違うのはこうさっきみたいにこうフォアグラウンドでプロセスを起動しておくっていうことが結構重要です。スプリング使ってる人は分かると思うんですけども、スプリングってこう設定ファイルとかを、なんか自動で読み込む、自動でリロードするっていう仕組みがあるんですけども、それを、しないんですよね。なのでこうディセーブルスプリングとかをやらなくて済むっていうことです。このアイデアで結構その TDD に特化した、ジェムなので皆さんこれ使っていきましょうと、高品質なコード書いてね TDD 重要なのでやっていきましょうと。で次としてはなんかこう NC とか結構あんま使わないのでコマンドをいい感じに作っていこうと思ってます。VS コードのプラグインを作ろうと思ってます。Hello, Ruby Kaigi. My name is Peter. I'm on the Ruby core team, and I'm a senior developer at Shopify. Today, I'll be talking about a new feature in Ruby 3.2's garbage collector called variable width allocation. First, let's talk about how Ruby's memory layout worked before the variable width allocation feature. The lifecycle of all Ruby objects are managed by the garbage collector. The garbage collector is responsible for allocating memory, checking the liveliness of objects, and reclaiming memory for dead objects. However, the garbage collector had limitations. All objects were allocated in fixed-sized 40-byte slots. This limitation meant that if we wanted to store more than 40 bytes of data per object, we needed to allocate memory somewhere else and store pointers to this memory location. This is usually solved by allocating through the system using malloc. Forcing 40-byte slots for every object has its limitations. Often, the data can't fit inside of the 40-byte slots, so memory is scattered across many locations. This results in poor cache locality. This means that the CPU has to do multiple memory accesses to access the data for an object. It takes time to read data from memory, and so the CPU has to stall for several cycles in order to wait for this memory to be fetched, which results in poor runtime performance. Allocating memory externally using malloc has performance overhead. The performance impact of malloc can quickly add up, and this can result in slower object creation. Different types of Ruby objects have vastly different memory characteristics. For example, arrays will have different characteristics compared to classes. So forcing every object into a 40-byte slot is inefficient in terms of memory usage and can lead to wasted memory and require extra memory to store pointers. The variable width allocation project aims to tackle these projects, and this was built by Matthew Valentine House, Aaron Patterson, and I. The variable width allocation project aims to solve these problems by supporting the allocation of dynamic size slots in the garbage collector. This allows objects to request their preferred size. This improves cache locality as data can be stored consecutively. And this reduces the need to use malloc as more space can be allocated through the garbage collector. However, some objects can be resized, such as inserting more elements into arrays. And so we use the compaction phase of the garbage collector to move objects to their most optimal size. Here's the benchmark result
of Ruby 3.2 comparing a variable width allocation compared to when variable width allocation is turned off. We see that there's performance increase overall. And we see that Rails Bench increases performance by over 2%. And more data structure intensive benchmarks such as Cycload is sped up by almost 10%. This talk was adapted from my blog post at this link. This blog post has more in-depth details about how variable width allocation works and more benchmark results. You can scan this QR code to read this blog post. Feel free to reach out to me through Twitter or through email. Thank you very much for listening to my talk. Hi everyone. 株式会社アンドパッドから来ました高田裕大です。よろしくお願いします。まずは自己紹介ですが、各種アカウントは YDAH で WIDA というアカウントで活動しています。で、ちょうどですね、先週なんですけれども、ロボコップ R スペックのコアチームのメンバーになりました。で、ありがとうございます。ロボコップヘッドクォーターズになんかこう自分の名前があってすごく感慨深いです。そして、今は、株式会社アンドパッドというところで働いています。ブースも、出しておりますのでお越しください。私は当日ヘルパーとして参加しているので、ブースにはいないんですけれども、ドリンクアップなどでお声をかけていただけると嬉しいです。本日はロボコップ R スペックで、ロボコップ R スペックチームと進めてきた GEMA の分割プロジェクトについて話そうと思います。そもそもロボコップ R スペックとは何かというと、皆さんご存知だと思うんですけれども、R スペックに特化したロボコップのエクステンションです。まずはなぜ、GEMA に切り出す必要があったのかというところから話していこうと思います。現状、ロボコップ R スペックには4つの部門があります。R スペック、R スペックキャップラ、R スペックファクトリーボット、R スペックスラ、レイリーズ、この4つの部門が存在しています。そこでもう一度ロボコップ R スペックとは何だったかっていうのを思い出してみると、ロボコップ R スペックは R スペックに特化したロボコップのエクステンションです。とするとですね、キャップラ部門とファクトリーボット部門というのを見てみると、この2つは R スペックに限らず他のテストフレームワークでも利用することができるので、ロボコップ R スペックの一部門とするよりも地味に切り出して汎用的に使える方がユーザーにとって価値があるのではないかと我々は考えました。でもし R スペック使ってなくてファクトリーボットのみを使っている場合に、確かにこのようにロボコップ .yaml に書けばファクトリーボット部門のコップのみを使うことができるんですけれども、じゃ例えばR スペック使用しないプロジェクトでロボコップ R スペックを GEM ファイルに本当に含めるのっていうところで GEM に分割した方が良いと考えました。またこのようなイシューも上がっていて、我々のプロジェクトでは、ファクトリーボットを使用してないんですけど、ファクトリーボット部門のコップのファルスポジティブで違反が上がっていて辛いという、R スペックしか使ってないケースでファクトリーボットやキャップラ向けのコップのご検知が悪さをするのは避けたいということからも、GEM に切り出すことを我々は選択しました。ただ抽出にあたって問題はありました。ロボコップ R スペックはロボコップと同時にセマンティックバージョニングに従っているので、次のメジャーバージョンアップまで互換性のない変更を導入することができません。ただ次のメジャーバージョンアップで一気にキャップラ部門とファクトリーボット部門の抽出っていうのをやりきるっていうのはリスクが高いので、交互換性を維持しながら一つずつ着実に進めていくことにしました。ではざっくりとですが、どのように GEM に抽出したのかについてご説明します。まず、それぞれのリポジトリを作って各部門からコップを抽出しています。でその後ロボコップ R スペック側に、抽出したロボコップキャピュラーとロボコップファクトリーボットへの依存関係を追加します。そして抽出したコップのローカルコピーをロボコップ R スペック側に作成しておいて、ただですね、抽出したコップのデフォルト設定については削除せずにロボコップ R スペック側に保持したままにしています。そして、最後に、新しいコップ名に変更を促す警告を出力する、推奨設定の追加をしています。具体的には上の例で言うと、ロボコップキャップラすら、マッチスタイルというコップ名がキャップラマッチスタイルというコップ名になるので、その変更を促す警告を出力するようにしています。でざっくりとですが、これらの手順で新旧どちらのコップ名でも動作するようにしつつ抽出を実施しています。でリリース計画としては現状はこのようになる予定です。現行の2系では GEM の切り出しをして、それぞれにロボコップ R スペックが依存するようにして広報互換性を保っています。でロボコップキャップラは 2.18 で、ロボコップファクトリーボットは本当に5日前なんですけれども、このスライドを作っているときに、ちょうど抽出が完了しています。はい、で次のバージョン3系ではおそらく、依存削除して内部的に持っていたキャップラ部門とファクトリーボット部門の削除をします。なので、R スペックのみを例えば使っているプロジェクトだと何もしなくて OK なんですけども、キャップラ部門とかファクトリーボット部門を使用している場合は、それぞれ GEM ファイルに追加する必要があるので注意が必要です。ただちょっとまだ、抽出自体は完了したんですけれども、まだちょっと課題は残っていて、ロボコップ R スペックにあった部門を単純に抽出しただけなので、まだちょっとコップによっては R スペック以外のテストフレームワークでうまく動作しないコップがあると思います。ちょっとまだそこの整備についてはちょっと手が回ってないので、ちょっと我こそはという方、イシューや、パッチを
お待ちしております。というところでだいぶ早くなってしまったんですけれども、以上です。ありがとうございました。はい、こんばんは。Hello. So I'm going to talk about serverless IDP for small team. So me, I'm a Ruby organizer. I do a lot of things like sponsor relations, Wi-Fi, and virtual venue. And I also work as a software engineer at SLE and IT. And also, as a part of Wi-Fi sponsorship, my recent working hour experience for Ruby at all. And also for like my recent job is infrastructure for the Blink Glitch. Have you got any Blinks from the Glitch? Raise your hand. Raise your hand if you have any juice or beers at this 会議。みんなそんな冷蔵庫から飲み物取ってないの？取ったやろ。はい。And yes, so this is me. And also, I like to announce one thing. Please remember, when I appear in the hallway, I'm not busy, and I'm really happy to chat with Luis when even I press against my laptop. Okay, let's go. Next, RubyKaigi 2023 Wi-Fi so far. We have 200 clients and then 300 megabit per second. And 1/3 of the space comes in DLH. And I believe it's pretty stable this year. And kudos for my network ops team members. Kudos, please. Okay, so I'm gonna go the topic. So first, introduction of my new software and motivation solution application and how it works in demo. So I made the lookup called Himari. This is a lookup which federates Omnial's result into OpenID Connect. So authenticate users using any Omnial's strategy as their upstream provider, and then provide authentication for downstream OpenID Connect relying parties. So this is kind of a DEX IDP alternative. The motivation is for small teams like RubyKaigi organizers, don't have a traditional full-suite IDP like Azure AD or Google Workspace or Okta. So at least I need an IDP for my team. So I created this tool for RubyKaigi, and organizing team is formed by individuals, and they bring their own personal Google accounts or GitHub accounts. So there is no way to authorize them in proper way. So and also we'd like to keep subscription minimum. Yes, there is less convenient and common way to implement access control using individual account. Like so all apps or systems support referring to the Google Groups or Google GitHub organization membership. So I was looking for a way. And therefore, I got what I need is to use individual-owned accounts and do some authorization with ID token claims manipulation. So I thought use Omnials to allow any strategy for upstream identity and some simple process for authentication and authorization, and write as a Ruby code. And then finally, OpenID Connect for downstream apps. This is a flow. How many minutes? Oh, I don't have time. Go. So I have so Himari has 3 rules: so claims rule, and authentication rule, and authorization rules. Example will be Kaigi. This one. So configuration is entirely done using Rack middleware, so we can insert any rules or any configuration items as a Rack middleware. And there is a provided API, so some configuration items can be referred from other APIs like AWS Secrets Manager. And this is a claims rule to ensure claims from GitHub auth-hash. So first, when receive the auth-hash, then initialize claims based on the auth-hash. Plus, we can refer to the group membership API to list all the group memberships for authorization. And then this is authentication rule to only allow the users with known group names.
Then finally, we have this authorization rule, authorize the downstream app based on groups claim we have created earlier, and then customers outbound ID token to include some role names or group names. And then we also have a Himari to AMC. And then, okay, so this is the end of day one. So, so unfortunately, I was the last person of the lightning talk since Matsuo-san asked me to requested me to do some conclusion. So yeah. 混乱させて申し訳ないんですが、このままクロージングに入ります。So we have offshore party tonight. So it's 6:30 p.m. at Hotel Buena Vista, and please make sure you have the speaker on it. So if you haven't put the party speaker on your conference badge, please visit reception before departing. Also, the second announcement is about the COVID-19 rule. So this is some we didn't instruct everyone to review the COVID-19 policy before arriving to this venue, but actually in our COVID-19 rule, mask is required all the time without speakers actively speaking on the stage. So please make sure you bring the mask and always put mask on while in this conference. Thank you. 日本語でもお伝えします。COVID-19 ルール、コロナのルールで、Ruby 会議はマスク必須っていうことで今年は運用しているので、今日結構マスクつけてない方見受けられたので、明日以降マスク持ってきてもらって、マスクつけていただくようにお願いします。以上。Are there any announcements? Okay. See you at the party.